きおです。聞こえますかね。ごめんなさい。皆さん、お声の方は届いておりますでしょうか。届いておりますでしょうか。あれ、なんかおかしいかもしれへん。届いてるこれ。ちょっと皆さん。おお、ちょっと待って。届いてますよね。あ、大丈夫かな。OK。はい。皆さんこんばんは。がきおです。ということで、今日はね、夜バージョンをちょっとね、珍しくやらせていただこうかなというふうに思いまして、夜をやっています。合っとるこれ、本当に。合ってる？うん。合っとんね。はい。今日は、なんで夜やろうかと思ったかっていうと、やっぱ朝ね、見れへん人っておるますよね、一定数。まあ、どうやろうな。お仕事的に見れへん人もいると思うし、あとは、なんですの。まあ、お子さんがいて見れへんとかね。そういう人もいると思うんで、今日はそういう人向けにね、気持ちを込めて夜やらせてやろうかなというふうに思っているわけでございます。ただ楽器もね、やっぱお腹減ったんで、ちょっとご飯食べながらやらせていただきます。うまいっすね、ハッピーターンってやばいな。これなんなんこれ。 250% パウダーって書いてある。すごいなこれ。毛生えてるもん、ハッピーターンに。産毛が生えてるぐらいの。じゃあ楽器さんやりますか。はいじゃあね、まあそうは言ってもやっていきますよ。はい、今日は DAY73 DAY73 難しいな。 DAY73。 はい。あ、間違えとんなこれ。ごめんなさい。タイムスケジュールおかしなっとんな。そうや、これ朝バージョンでやっとったから、だからごめんなさいね。これちょっと気にせんとって。朝バージョンやと思ってください。あ、やすさん来てくれはってありがとうございます。こんばんは。すいませんね、朝も晩も来ていただいてすいません。お付き合いありがとうございます。はい、なんでちょっとタイムスケジュールだけねちょっとおかしくなっちゃってるんですけど、まあ気にせんとってください。まあ8時から8時半予習、そして、そうやな、8時半からレッスンっていう感じでございます。いやでもやばい、お腹が減ってうまっ。いつもとちょっと背景ちゃうでしょ。なんか何個か部屋あるんですけど、そのうちの一つね、ちょっとおしゃれな感じの部屋で今日はやろうかなと思っておりますんで、行っていきましょうか。ちゅうことで、よっしゃー、やっていこうかな。はよやれって話やな。お前のハッピーターンタイムはもう終わりだと。はい、じゃあね、予習教材シーンっていうところをやっていきましょう。今日は本当やったら、聞き取り書き取りなんですけど、ちょっとごめんなさい、訳あって、音読リード&ルックアップやらせてください。全然訳はないんですけどね。ただノートを忘れたっていうだけで
今始まる直前に気づいて、あかんと思って。まあええやろというところでやっていきますね。けいこ西さん、ありがとうございます。昨日入ってくれてはりましたよね。コメントもくれてはったんも、ちょっと読ませていただきました。ありがとうございます。はい、こんな感じでちょっと楽器を、基本は朝なんですけれども、まあ、8時からとかね、やってますんで、昨日はね、J 先生とのそういった、イベント的な感じでやらせてもらったんですけど、基本はこういった学習をちょっとやらせてもらってます。なんで、まあ、けいこさんのために、けいこ西さんのためにね、ちょっと言うと、まあ、月から金曜日までこの教材使ってやってます。で、教材はいつも同じ教材、1週間同じの通してます。これで翌週はまた別の教材やったんですけど、はい。ありがとうございます。今後ちょっとよろしくお願いいたします。ほな、やっていきましょうか。ということで、じゃあ今日は音読祭りやって言ってたんで、音読しましょうか。J 先生もね、よく言ってたんですよ。音読めっちゃ大事だって。こいついつまで食うのって思ってる方いるでしょうね。まあやりますね。やばい、ハッピーターン残り6本ぐらいある。まあいいや。じゃあやります。音読、そしてリード&ルックアップやりましょうか。まあリード&ルックアップは結構ね、自信あるんで、今日は。リード&ルックアップ何っていうところもあるかなと思うんで、後で言いますけれども、まず音読をやりましょうか。音読は 1.25 倍のスピードでやるっていうね、決まりがあります。チャンオダパイセンが決めたやつ。じゃあちょっとやっていこうか。皆さんもね、もしよろしければ 1.25 倍に合わせて読んでみてください。この時のポイントは、まあ、ネイティブが読んでるように言う。やば、コウメさんも来てくれはったな。コウメさんも多分昨日来てくれてはったんちゃうかな、これ。ミニチュアダックスフンドや。はい。ありがとうございます。じゃあちょっとね、音読のポイントはもうピタッと読む。ピタッと言葉を合わせて読むっていうところですね。やば、コウメさんもだ。ケイコさん、ケイコ西さんも昨日来てくれはってましたよね。この KK コンビ僕は覚えてますよ。ありがとうございます。ほな、ちょっとやっていきます。Different cultures have different views on failure. To some, falling short of a goal is unthinkable. For others, however, failure is an essential part of the journey toward success. Y. Suzuki, 44. As far as I'm concerned, a fear of failure is good. Sure, stories of success after major failures are inspiring, but in reality, not everyone can start over. Failure is not an option when there's just so many things at stake. When you're a CEO like はい、ということでめっちゃ早い。最初のこの、Define Culture からサクセスまでは、やっとったんですよ、音読。ただ、今の Y 鈴木44 as far as I'm concerned ところは、ちょっと今日やってみたけど、やっぱクソ早い。ここはじゃあ早いんやったら一番にしたらいいんか。はい。レアジョブの教材ね、これスピード変えれるんで、皆さんね、もう自分の好きなスピードにしてください。楽器は、この、なんだろうな、楽器のこのガキチャレ100をね、考えてくれたチャンオダっていう、またすごいやつがおんねんけど、そのチャンオダが、楽器は 1.25 倍でやると、音読はね。ただ、まあ、初級者の方とか、ちょっとついていけへんなって思う人は1倍とかでも全然大丈夫ですと。ちょっとだからそこだけちょっと1倍でやっていこうかな。part of the journey toward success. Y. Suzuki, 44. As far as I'm concerned, a fear of failure is good. Sure, stories of success after major failures are inspiring, but in reality, not everyone can start over. Failure is not an option when there's just so many things at stake. When you're a CEO like me, you have to think about your reputation, your time, and the people whose jobs depend on your success. People might say I'm a coward who always plays it safe, but I'd say I'm only planning my steps carefully. C. Kowalski, 28. The greatest innovators of all time have one thing in common: failure. The Wright brothers, Steve Jobs, Albert Einstein, we all know their stories. They weren't always successful, they took risks, they failed, they took some more risks, and maybe they failed again. But eventually, they found success. To me, failure is not the biggest hurdle to success.
There's so much to learn from every mistake. はい、ということで終わります。はい。あきこうすいさんもありがとうございます。すいませんね、いつも入ってきていただきまして、皆さんありがとうございます。やばい、ハッピーターン食いたい欲が半端ない。はい。次ね、ちょっとリード&ルックアップっていうのを15分ぐらいからあるんですけど、そこはね、このディファレントから、サクセスまでのところにしてきますね。だから、ちょっとじゃあもう一回最初のところだけ 1.25 倍で読んでいきましょうか。1倍でも早かったな、結構な。いきます。Different cultures have different views on failure. To some, falling short of a goal is unthinkable. For others, however, failure is an essential part of the journey toward success. 余裕やな。余裕です。これはもうね、がっつり雇ったんで、昨日、おとつい、その前ぐらい。昨日、おとついか。今回は失敗について言うとこですね。Different culture have different views on failure. 異なる文化で、異なる視点あるよと。失敗についてはねと。To some っていうのは to some culture やな、多分これな。だから何ぼかの、文化では、falling short of これどういう意味かっていうと、未達ってことね。達しなかったみたいな感じ。falling short of なんか falling って欠けてるみたいな感じなのかな、イメージ。falling short of a goal ゴールに達してないのは unthinkable 考えられへんよと。for others however だからしかし他の文化では failure is an essential part of the journey towards success 失敗はエッセンシャルパートだと journey towards success めちゃくちゃかっこいいこと言うとんな成功への旅路への不可欠パートだとめちゃくちゃいいこと言ってますと、As far as I'm concerned こんなん言ってみたいなちょっと読めるしあれやけど言えるかって言われたら言えへんただAs far as I'm concerned, a fear of failure is good. As far as I'm concerned, 私が持ってるところでは、a fear of failure 失敗への恐れはいいことだと。Story of success after major failure is inspiring. だから、大きい失敗の後の成功サクセスストーリーっていうのはめっちゃええよと。ただ、in reality, not everyone can start over. Start over with idioms ね。上に書いてあるんですけど、リスタートできひんみたいな感じかな。しかし現実には多くの人はリスタートできひんねんて。Y 鈴木さんはだから失敗反対派の CEO みたいなこと言ってますね。この後15分からちょっと別のリード&ルックアップってやつやりますね。はい。なので皆さん英語学習されている方はオンライン英会話で毎回テーマ変えた方がええんちゃうかっていうふうな質問をもらうんですけれども変えるのもよしただ楽器をみたいにもう骨の髄に染み渡るまで1週間通してやるのも OK かなと思ってます。でこの昨日の G 線の話で言うと英語がもうある程度できるよっていう人は予習なしでもいいとただまだ始めた人とか初級者中級者の人っていうのは予習やった方が絶対効果的やでっていうのをおっしゃってましたね。だからしっかりねこう全てのところをイディオムとかもやし、それこそ音読今からやるリード&ルックアップその辺を全部吸収しきれるんやったら次のステップも行ってもらっていいかなと思うんですけどなんかねレアジョブの教材あるんですけれども何千種類だったかなめちゃくちゃありますわ。でも一個を結構深くやるのはポイントいいと思います。
こんなんやっていきましょうか。今ちょっとやってたのが、音読ですね。でちなみに、前日はまた別の予習やったりしてるんですよ。それは聞いて書き取って文法チェックするとかでまた音読やるとか、音読が結構大事らしいです。はい、じゃあ今からやるのは Read and Look Up ってやつですね。で音読したことは Different culture have different views on failure。ここに関して Read and Look Up 読んで、それを目見せずに読まずに暗記して言ってみる。はい、でこれなんでやるかというと、これやることによって、リテンション能力っていうのが、楽器のも超口癖、この100日間ずっと言ってるんですけど、リテンション能力っていうのが上がりますと。リテンションって何かっていうと、要は英語ってこう右耳から聞いて左耳みんな抜けてしまうでしょ。日本語やったらちょっととどまっとることが、はい、今楽器が日本語に何言ったかって多分皆さん分かると思います。今楽器をなんか右耳から左に抜けて日本語でとどまってるっていうのを言ったら、ただこれがもし英語やったら皆さん残ってますかっていうところなんですね。要は、自分の母語じゃないところやったらやっぱ耳に残りにくいらしい。耳っていうか脳みそかもしれないですけど、だからこのリテンションっていう能力を高めるっていうのは結構大事みたいなので、それを高めるのがこの Read and Look Up っていうのは一つ高める方法。それのポイントとしては、読んで隠して読むっていうのをやります。だから今からやるのがもう一回 Different Culture からサクセス、この、文にしたら2分3分やな。3分をリード&ルックアップしてみるというところですね。ではちょっと一回やってみましょう。はい、じゃあまず最初読む。Different culture have different views on failure. Different culture have different views on failure. Different cultures have different views on failure. はい。で、今まで言えるなってなったら次こう隠して言う。Different culture have different views on failure. はい。Different culture have different views on failure. はい、failure 言えた。じゃあ次行く。To some, falling short of a goal, falling short of a goal is unthinkable. はい、to some, falling short of a goal, falling short of a goal is unthinkable. じゃあもう一回これ隠して言う。To some, falling short of a goal is unthinkable. To some, falling short of a goal is unthinkable. To some, falling short of a goal is unthinkable. はい、OK。はい、これ2分いけた。で、楽器がやってるのはいつもこの2分いけたら次の1分のところに戻って一発で言ってみる。言うで。Different cultures have different views on failure. To some, falling short of a goal is unthinkable. はい、これで言えた。もう一回言っとこうか。Different cultures have different views on failure. To some, falling short of a goal is unthinkable. はい。OK ね。で、2分目までいけた。これなんで書き行できるかっていうと、昨日ぐらいもやっとんですよ。さっき言ったその染み渡るまでやるっていうのがこんな感じで、もうこれやってると覚えるでしょ。falling short of a goal, falling short of こんな表現使ったことない。ただ to some, falling short of a goal is unthinkable。 はい、もうこの文章で覚えてしまう。でこれ覚えてしまうと頭応用聞くんですよね、多分。まあ画教はすぐ忘れるんですけど、だから falling short of a goal, falling short of a goal、あ、これがゴールに対して未達やっていうような表現なんやっていうイディオムも覚えれるし、まあいろんな意味でいい。で、あとさっき言ってたリテンションっていうところもつくよね。falling short of a goal is falling short of a goal is unthinkable。 あとね、はい。じゃあ最後の文章一個一個かっていうところですね。for others、 はい、to some に対して for others、 こんなのも言う。まあ for others は分かるな。for others、however, failure is an essential part of the journey toward success。 かっこいいこと言うな。こんな toward success、 the journey toward success、 こんな言い方すんの。For others, however, failure is an essential part of the journey toward success。 ということでございます。ちょっとじゃあそこもう一回言おうか。For others, however, other, th, others, however, for これ難しいよね。楽器も苦手な発音ですよね。For others, however, failure is an essential part of the journey toward success. For others, however,
For others, however, 分からへんから見ても怒られへんから見る。テストちゃうからね。まあ自分との勉強なんで誰も怒んないで。For others, however, failure is an essential part of the journey towards success. For others, however, failure is an essential part. Essential part of the journey. Essential part of failure is an essential part of the journey toward success. For others, however, failure is an essential part of the journey toward success. これもね、そのまま覚えておいたらいいかもしれないですね。For others, however, この後かな。Failure is an essential part of the failure is an essential part of the journey toward success. もう覚えてしまったらいいところで言うと、is an essential part of the journey toward success ということですか。これな、ええよな。かっこいいよな。エッセンシャルパート。エッセンシャルなんてね、言わんもんな。でもやっぱ言わんもんもこうやって音読とかリード&ルックアップしとったら言えるようになってくるんですよ。やばー、さっきのこれめっちゃうまかったな。ハッピーターンのすごいこれ何？ほんまにすごい。あ、やばい。うわ、最悪やこれ怒られそうやな。まあ大丈夫やろ。大丈夫かな。まあ粉やしな。やば。でもこれ誰かそうの人が見られて怒られるかもしれない。まあまあちょっとだけ粉ちょっと出たっていうわけです。はい。different cultures have different views on やば。そうの人見てるかもしれない。あきこさんそうかもしれない。Different cultures have different views on failure. To some, falling short of a goal is unthinkable. For others, however, failure is an essential part of the journey towards success. はい、じゃあこれミンで言ってみます。一発で決めたら、今日は美味しいもの食いたいけども、今日は沼がある。じゃあやります。Different cultures have different views on failure. To some, falling short of a goal is unthinkable. For others, however, failure is an essential part of the journey towards success. Yeah! Good job, ガキオ。はい、Good job, ガキオさん。ということで、はい、ガキオさんやりましたということでね、まあ一発で決めたところなんですけど、ちょっともう一回ぐらい言っていきましょうか。ちょんぼしてると思われてもあれなんで、ちょっとじゃあこういう感じで目つぶっていきます。目つぶって見えるかな。はい、different views on different... Oh my god. Again, いきます。Different cultures have different views on failure. To some, falling short of a goal is unthinkable. For others, however, failure is an essential part of the journey toward success. Yeah! はい、もう2回できたら大丈夫やろ。2回できたら本物ですよ。結構日産、実際学んでいる拝見できて勉強になります。ありがとうございます。はい、ちょっとね、楽器をおすすめ学習法、楽器が作ったみたいに言ってるけど、ちゃんおだっていう後輩がおって、ちゃんおだに紹介してもらったやつですね。多分皆さんの、見ていただいている、動画の概要欄にね、ちゃんおだとの動画とかもあるんかな。ちゃんおだがおすすめしてくれた学習法とか、そういうところを書いた別動画とかもあったりしますので、ぜひ見てくださいねということで、はい、じゃあ実際に、オーマイガー、やばいな。始まるな。
次5分後に。で次ディスカッションっていうところね。でもう今日の要は2、3、4、5と1月火水木金と同じのやるんやけれども、最初の初日以外はね、もうディスカッションに集中します。でこのディスカッションの時のポイントっていうのは予習英作文っていうのを作っといてください。例えば1番ね、こう書いてあるね、 Is failure always bad? Why not discuss? はい、もちろん早川先生の漢字の言葉を借りると J さんのね昨日の言葉を借りるとできる自信があるんやったら予習なしでいいと、それも力試しやっていうところでも、まだ初級者中級者伸びしろあるなって自分で思ってはる方はぜひ書いてください。で書いてそれを言う練習する。でそれが OK だったら次書かずに見ずにそれを言うっていうのを繰り返してちゃんと自分で言えるようにする。でその時のポイントとしては、しっかり英語の型に固めて話すようにする。例えば Is failure always bad? Is failure always bad? 失敗は常に悪かというと、例えばよくもありますよね。ベタで生かしていただきますが、今日 In my opinion I don't think failure is always bad. 私は思わんと。Because I have two reasons why I think so too. I think that failure is not always bad. First one is みたいな形で私はこう思うんやと。なんでこう思うかっていう理由は2つあるんやと。で最後、コンクルージョンだから私はこう思うんやというような形を意識してください。日本語ってやっぱり理由から入ると思うんですよね。結構なんかそういう文化なんかな、文化そういう言葉なんかもしれないですけども、だからそういったね英語の型を覚えるっていう意味でもそういったところを意識してみてください。やばいガキをそう言ってる割に全然 It's failure always bad。 失敗は常に悪ですかっていう質問やな。なんて言ってたかな、前ノート書いたんかな、書いてへんか書いてへんな。いっか、気持ちで喋るか。気持ちで喋りますということで3分ちょっと休憩します。今日は水曜日ですね。皆さんどうすか、いかがお過ごしですか。よいしょ。ちょっとお待ちやれ。ちょっと今休憩します。そうやな、瞑想がいいっていうの本読んだんで、ちょっと瞑想してみようかな。今ちょっと瞑想します。最初体に集中して体の痛みを感じる。そこから呼吸を深くする、呼吸を意識するみたいな言ってたな。じゃあ皆さんもよければ瞑想してください。いやこれ変な YouTube みたいだけど、ちょっと2分間だけ瞑想します。はい、ということでね、まだ時間あるけれどもいいか。やばい。Hey Casey, I'm not. Casey, how do I say this one? Retention? No. Meditation. Yeah. 今ね、コメントしてくれた人、What the F って書いてある人、これね、講師の先生なんですよね。講師の先生多分見てくれてるんやな。Wake up, ガキよ。Yeah. I'm just had, small meditation. Alright, so let's start. 行きましょうかということで、ほなじゃあ今からね、レッスンしていきたいと思いますんで、レッスンのところに飛び込んでいきましょうということで、OK です。
Hello. Hello, hi, good evening. Hi, good evening, Gakio-san. Nice to see you again tonight. Yeah, nice to see you. How's it going? It's been fine, but very, very hot in the Philippines. Oh, so how is the temperature now? Right now it's 7:30 in the evening in the Philippines. And in my place is just next to Manila. Oh, It's 31 Wow. degrees Celsius right Wow. now. even just 7:30, it's still, you guys have 31? Yes. It's kind of the hottest season in Japan. Yes, I think summer in the Philippines is almost the same as summer in Japan. And right now it's May, so it's summer in Philippines. So, so how about in the around daytime? I mean, the 2 to 4 is kind of the hottest time, right? So Yes, that's at right. night it's still, you guys have about 31. So it must be around your really close to the 40. Oh, very good guess. Yeah, it's definitely up to the 35, right? Yes, I think in some places it still depends on the city, but in a lot of places it's around 36 to 37 degrees. Oh my god. Yes. Yeah, Tutor Casey also posted this comment, 31 degrees, but it feels hotter. Yes, it feels hotter because it's very hot and humid in the Philippines. Sayang. Yes. Yes, it's like what you said in your video. I watched your video earlier, Atsui. Did you see it? Yes. It's Yeah. funny, right? It was, yes. Especially, I think Tutor Casey and I's favorite are is the one wherein you're washing your face. Yeah. Yes. But that's really cool. You were able to put it side by side, so they were able to see, the life of the tutor and a student at the same time. So Yeah, right. very nice. Yeah, it's a really love it. My favorite movie, the one. Yes, we loved it. Yeah. Okay, but anyway, how about you, Gakio-san? How's the weather in Japan right now? Now it's getting hotter. So I mean, we don't need to use any jacket, the outer nowadays. Mm-hmm. However, in Japan, it's coming almost rainy season. We have, Tsuyu. It means rainy season in Japan. It's Mm-hmm. starting June to, I think, it's till middle of July. So starting, it's around 30 to 50 days. We're gonna have, it's a really humid season. Oh, yes, I can imagine. I think the rainy season in Japan is almost the same time as rainy season in the Philippines, right? June, July, Yeah, right. like that, yes. And the typhoon usually is almost the same time. Right. Yes. Basically, when I see it's weather forecast on the TV, TV Mhm. always say, we found the typhoon beside from the Philippines. So, beside the Yes. Philippines, it's always, it's kind of the beginning of the place. I mean, the borning the place of the typhoon, right? Yes, usually a lot of typhoons were born in the Philippines, Yeah. and then it goes up to Japan or Yeah, Taiwan. right, Yes. right. It's a origin place. Yes, I'm so sorry about that. It's not your fault. Yeah. Yes, but I was surprised. I think that was maybe last year or the other year. Uh-huh. There was this one typhoon that was formed near Japan. Oh, really? I heard, yes, from one of my students. So this typhoon didn't came, around Philippines, but Wow.
it was formed near Japan. So I think maybe because of climate change. Yeah, right. It's good to you, but it's not too good to the earth. Yes, true. Climate change. It is actually scary because, a lot of typhoons are now getting bigger and stronger. Yeah, right. Yes, we have to be prepared. Yeah. Yes. But yes, the weather is, of course, always changing. And I think this is, the best temperature or the best time to drink iced coffee in our weather condition. Yeah. Yes. Okay, but anyway, so Gakiyo-san, it's nice to see you again this evening. And for our lesson, I think you requested business discussion. Yeah, right. Discussion topic. Yes, business discussion and about lesson 2. Yeah, it's about failure. Yes, that's right. So, okay, I'll send you the copy. All right, thank you. Okay, can you please open this? Yeah, I got it. Thank you. Yeah, let me open. Yes, I got it. Okay. So I think for our topic, we have to start from the discussion part. Yes, right. Okay, so let's start from the discussion part. All right. Yeah. So first, Gakiyo-san, I'd like to know, for you or in your opinion, is failure always bad? All right. In my opinion, I think the failure is not always bad. Because some of the failure cause let's say our success. According to the tale, the women said the greatest innovator of all the have one thing in common. It's a failure. For example, like Wright brothers and Steve Jobs and Albert Einstein. So all of the the kind of great people, they have lots of experience to have a failure. So my answer is failure is not always bad. Yes, that's true. I totally agree. I think so too. Failure, of course, is a negative thing, right? Yes. However, I think based on, a lot of people that we know, especially the most successful people today, a lot of them experienced failure. Not only one, right? But a lot of failures before they became successful or as successful as they are now. Yes, I totally agree. Okay. Well, do you think it's possible to avoid failure? I think it's possible to avoid a failure. However, it means people always just following the same situation, same how do I say, Routine? same road, same routine. Mm-hmm. So, for example, people if they try to some new things, new challenge, for example, like in terms of work or in terms of any private things, I think it means it might be caused failure because it is a new challenge, new things. So I think if people they want to try to do something new, it means they might have some fail. Mm-hmm. So they might fail. They might fail, yeah. Mm-mm. Yes, that's true. Yes, I think it is possible to avoid. Like, there are things we can do to avoid failure, right? But of course, not
maybe not always. Mm-hmm. Yes. I think sometimes even if we do our best, Mm-hmm. there will always be, some kind of failure, Mm-hmm. right? Okay. Well, Gakio-san, in your case, Mm-hmm. can you think of like one experience of yours that you've failed in that specific task? I have a lot. Um, I have so many. so many? Okay. Can you give me the most memorable one? Memorable mistakes. Yeah. Maybe an instance that made you cry or It's, for example, it's like missed call. Do you answer now? So I'm in missed the call? missed call. Mm-hmm. So I'm in the, for example, I was supposed to call to my mom, but I'm gonna put on some wrong number, so I'm gonna call to someone who I don't know, some stranger. So it's kind of the failure, but it's a really easy one. Oh yeah, I think so. Failure to maybe press the right numbers. Yeah, because of press wrong number. Okay. So in that case, Gakio-san, how do you recover from that type of failure? How do I recover? I'm I think I tell, think that's quite embarrassing, right? Like calling someone yeah. else. Yeah, I'm gonna just tell them, hey, mom, hello. Then probably some stranger said, hey, who are you? Mom, are you mom, right? Then I'm gonna notice I just pressed the wrong number, so I'm gonna tell I'm sorry, it's a wrong. Bye-bye. Okay. As easy as that. Yeah. Okay, just apologize and keep moving forward. Okay, that's very good. Keep moving forward, yeah. Yes. Okay. Well, in terms of recovering from failure, since we're already talking about that. So, Gakio-san, what do you think is the hardest part about recovering from a failure? Our hardest part of the recovering failure. Hardest part. For example, if for example, like I'm working as a sales rep, so sometimes I'm gonna communicate with my client. Then, after some business meeting, I'm gonna, for example, like promise to them, let me send you some document. It's talking about the service price, for example. Then in that case, if service price has changed compared with the last year, if I send the previous one, I mean the old one, then our client already received the old priced one. Then, for example, I'll notice the mistakes after a few days later. Probably the client, they are already calculate about our service, how much is it, by using the old price. So in that case, if I'm gonna listen and explain about what is the mistakes, then latest price is a bit higher compared with the previous one. I think that explained again, it's a really hard to recover about the mistake. Does it make sense? Yes, I totally understand. I mean, also I know the sales industry, and it's kind of hard when you already offered it at a certain price. But Yeah, you noticed later on there's type of like a typographical error or maybe
a miscalculation, and then you have to resend that, and it's a bit higher. Of course, it's very hard to, explain to the client, especially if you're right, a few days later, because probably they already considered on their end. Com- yes, exactly. They're considered, and they think, okay, this is, in their budget already. Yeah, right. But if you resend the new one, they have to think about it again. Yeah, so it means we might lose the client probably Exactly. because of the mistakes of the sales reps. So I don't want to Yeah. do that mistake. Yes, I think that type of mistake is kind of hard to get back from. Yes. Yeah, right. Okay, so yes, maybe the hardest part is, trying to explain that to your clients. Okay. Well, Gakio-san, do you believe whenever we fail, we should do our best to try and try and try again until we succeed? No, your question is again, If we fail at something, should we continue to do over and over again, or try and try until we succeed? I think the mind try again to succeed is really important. So people should do that. However, for example, some of the case, even they tried sometimes a lot, even the the result doesn't change. I mean the fails again and again. I think it's time to they have to think about how to do that, how to wait, Maybe change your ways a bit? change your ways, and I think it's a time to set the deadline. And for example, like 2 more times, 3 more times. Then if they cannot success, I think they have to quit or they have to think about change the way. Yeah. I see. Yes, I think Hmm. So I think the mind going to try and again. I think this is a really important thing. But just a moment. But you know, mm, some of the case they have to stop and they have to think about how do we deal with, for example, deal with some problem, some incident. yes, that's true. Yeah. But have you heard of that saying, Gakio-san? Try and try until you succeed. Uh, Do you have the same maybe saying I in have Japan? a same situation. However, now I can't remember. So, but probably when I back to the time, I don't know. When I back to my university time, maybe on that time I studied English a lot. So maybe until communicate with the people well, I think I tried again to tell my what I want to say and or to deliver my point to the foreigner. Yes. I think when we were students, we had a lot of those experience, right? Okay. Well, do you think it's also okay to give up sometimes? Uh, hmm. I think it's okay to give up something. However, how do I say? I mean, just give up is not too good because mm, you know there are some challenge is going to stop. So not just to give up, but change other way.
change, looking for the other way. Does it make sense? Yes, I think so. Maybe it's not exactly giving up, but maybe just finding another way or a different way of doing things. Yeah, and also they can change some goal, what they have. Okay, maybe changing their goals a little bit. Just adjusting some. Okay, just adjusting. Yes, true. Maybe if, this doesn't work for us, if this one doesn't make us successful, maybe we need to change something, right? Okay. Well, Gakio-san, is taking risks always necessary for success? It's taking a risk always necessary for success. In my opinion, I think it's not always necessary for success, but most of the case, I think it's necessary for success to take a risk, because for example, like many something is called success is, I think there are lots of the case which is like something is caused by a new challenge. So in that case, for a new challenge means some case they gonna cause some risks at the same time. So my answer is not always, but many of the case they have to challenge new things, so it means they might have some risks. Okay, do you think it's the same as getting out of their comfort zone? Right. Yeah, out of comfort zone. Yeah, I think so. Yes, okay, getting out of comfort zones. That's right. So, Gakio-san, have you ever challenged yourself and got out of your comfort zone? Yeah, actually, now this challenge, YouTube 100 days challenge, this is kind of challenge. Mm-hmm. Which I get out from my comfort zone because I don't want to wake up early, right? Nobody does. Yeah, you might as well too, but I don't want to wake up early, but yeah, it's a kind of my challenge, so it's okay. I understand, yes. I think nobody does, nobody wants to wake up early in the morning. Yeah, right. Yes. I think sometimes I don't wake up on time. Yeah, me too. Yes. Okay. Well, yes, I think, going out of comfort zones, maybe taking risks, these are, key factors and the things that we have to, do in order to become successful. Yes. And yes, there's always, what we call the good failure and the bad failure. But what's important is, how we again get back up on our feet and continue, to do the things we should do in order to be successful, right? Just like your YouTube videos, 100 days of your lessons. So you do this, you make an effort so that, of course, to reach your goal, right? To improve your English skills. Yes. Okay. Well, unfortunately, Gakiosa, it's time again. Okay, but I'm going to send you today's lesson feedback in the chat box. Okay, so very good. Today you don't have any mispronounced words. Yeah. Great job. Okay, and so just take note of your grammar, of course. Take note of the correct sentences. They might fall. They might fail. Yes, they might fail. They might fail. Fail
action word. Yes. Okay. So fail is your verb. Yes. And then failure. Okay. Failure is your noun. Yes. So if I'm gonna tell they might have some failure, it should be fine. You can say instead they might experience failure. They might have experienced failure. Experienced failure. Yes. So when I was a university student, or you can also say when I was at the university. When I was at the university. Yes. Or during my university days, like that. During my university days. Yes. Alright, thank you. You're very welcome. So I'll see you again on our next lesson. Alright. Gaki-san. Yeah. So I hope you have a good night. Stay safe. Bye. See you. Bye bye. See ya.はい、ということでね、今日も終わりました。なんか今日はちょっと喋れた気したな。たまにあるんですよ、こういう気がするときが。前はいつやったかな。前は40日前ぐらいですかね、ありましたね。久しぶりに来たな、今日。喋れてる気がするタイミングですと。はい、ありがとうございます、皆さん。喋れてる気大事やからな。コメントありがとうございます。健太郎さん、残業チートしながら聞いてた。ありがとうございます。角さんは生きてるかな、元気かな。俊介、水島、今日も消音でありがとうございます。めっちゃ気合入っとうやん。消音って絶対聞いとらんやん。消音でもいいよ。俺のこの動画だけ見てくれって前言ったんですよ。そしたら、スマホで見てるらしいんやけど、スマホをこう隠して、消音でなんか仕事してるとかってさ、全然見てへんやんって。ええんやけどね。最悪ね。見てる感出してくれてたら。しかもちゃんとコメントくれるし、消音でありがとうございます。めっちゃ気合入っとんな。はい、ということで、今日はね、これで終えていきたいなと思います。はい、なので明日、明後日、もうこの時間かな、夜ちょっとやっていこうかなと思うんで、夜やったら入れへんっていう人もいはるかなとは思うんです。要は今のこの時間ね、お仕事してる人も。ちょっとそういった人もいるやろうから、ちょっと朝とのバランスは見ながらやっていきたいなと思うんですけども、ちょっと夜とかっていうのもちょこちょこ入れていきたいなというふうに思ってますんで、よろしくどうぞという形でございます。はい。ほな、そうやな。どうしましょうかね。明日74。やばいな。もう残り25、6日やないか。これやば。今日成長したかって言われたら微妙な感じしてきたな、これ。楽器や先生が時間通りにレッスンを終了しているときに質問するのやめてください。してたかな。ちょっとやっぱそこまで気回ってへんねんな。終わろうとしてんのにね。多分先生ね、次のレッスン9時からあるかもしれんのに。ごめんなさいね、先生。Sorry。稽古西さん、ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。いやいや、こちらこそ本当に、稽古西さんと小梅さんですかね。昨日のあれのイベントのところから来てくれはった。KK コンビさんやと思うんですけど、ほんまにありがとうございます。こんな感じでね、いつもやってます。で、明日はまたちょっとちゃう内容。だから、予習、そうやな、予習の30分がちょっとちゃう内容をやりますので、もしそちらも、見てみたいとか、お時間が、合うのであれば、ぜひそちらの方にも来ていただければなというふうに思いますんで、よろしくお願いします。朝と夕方朝と夜どっちが入りやすいかなと思ってね、ちょっと試験的にやってたっていうのもあるんですけども、人数間とかで言うと一緒ぐらいですよね、多分ね。いやもう KK コンビですよ。KK コ
コンビっておらんかった？桑田と清原みたいな。知ってはるかな？もともと多分野球の PL 学園やと思うんやけど、あれどっちも巨人いたよな、最後の方かな。桑田さんと清原さん、KK コンビ。はい、同じタイミングでね、同じどこやイベントに来てくれはって、そして次の晩同じところにこう集まってくれはったんで、もうお二人は KK コンビでございますと。はい、じゃあね、ちょっとまた明日以降もやっていきます、元気に。とりあえずこのガキチャレっていうのは100日間なんで、Day73 ということで73かな。なので残りいよいよ26日間というところですね。これ26日後、楽器は本当にいかにどうなるのかというところでございますが、まあね、始まったものには終わりはありますと。なんか重いように言ってるけど全然重くないですけども。なのでちょっとまあそういったところをね、皆さんに、どうなっていくかっていうのは見てもらいたいなと思ってます。はい。で、今日からお知らせなんですけど、今日ね、動画1本上げました。で、この動画何かっていうと、これね、明日も多分、明後日ぐらいもずっと共有してると思うんですけど、この今レッスンした楽器用の、朝レッスンしてるとして、楽器用が起きてから朝会社来るまでとか、どんなことをやってるのかとか、であったりとか、講師の先生側がどんな朝起きてはんのかっていうところを映した動画になってます。なのでさっきの講師の先生、今日の講師の先生ではないんですけれども、そういった講師の先生のフィリピンの生活がちょっと垣間見れるどんな字書くんやろ、垣間見れるところになってますんで、今日ね、ぜひ、見覗いていってくれた方は見てほしいなと思います。またこういったねオンライン英会話とかされている方はちょっと面白いと思うんで、ぜひねそういったの、どうやろうな、お母さんに紹介してあげてほしいな。お母さんないしはお父さんないしはお友達、誰でも大丈夫です。はい、じゃあね、すいません、21時になったんで終わりましょうか。今日はじゃあこんな感じで終わっていきたいと思いますんで、また、明日ないしは明後日しあさっていつでも会いましょう。で新しくね来てくれはった人もいはるんで言っておくと、たまに土曜日飲み会してます。飲み YouTube みたいな。ただガキオがここで飲んでペチャペチャ喋ってるだけなんですけれども、家で。なのでそっちもね、もし来ていただけたらよりガキオのパーソナルなところもお見せできるかなと思うので、ぜひねそういったところも来てほしいなと思いますんで、ほなじゃあ今日はこれで終わっていきたいと思います。皆さんお疲れでした。おやすみなさい。こっちを消す。